skiatjok mo. Da·ode dashboard-on ka·e on·atjok, submit ka·e on·atjok. Da·ode demmitchikgipade katta sel·tagija, sel·brakgija agane video viral ong·jok. Da·ode ma·gipade angkosa, biasa nokchi ba rokrok emena skia, biade changjachim mamungkoba, biasa skia, indake katta aganchinaba biasa skia inemena inengana. Ka·sapae angade skiatomangba, indake katta aganbo ine angade skiatjane. Ju·a, choma, tangka laksa ra·eming angko ju·na ebabo, indine aganbo inede angade skiatjane. Kal·bo, name kal·bo, man·aia, ineming angaba chakchikbo, ineming aganatjok mo. Da·ode ma·gipade angkosa maiba man·engjokna, biasa skia inemena inengjokna. Jari ong·ja anga gipin man·gnina bisong nokchi rokroke skina. Jarima. Ka·sapae angko dake bodnam ka·na bine. Ge an·tangtangna dakchak man·ahode, an·tangtangna dakchak man·ahode bang·a manderangan dake dakchakgipa mandeko chikpilamo. Indake apsan dake nono nang·ni agana gita, nang·ko gitan dake angkoba bang·a manderang chiktokengaha. Bang·a nang·ni gita dake angba jang·nangeha. A·bachengode angni video-ko share ka·bona, promote ka·bona, maiba dakbona, angko dal·atbona ingiparangba donga. Una share ka·erang on·emingna mingsingako man·ajokode on·titi mingsing angkalemina man·erang cha·jokonode, paisa tangka payment-rang man·e cha·jokonode, ja·mande mairakana chikpilaia. Lekin saksa mandeba mairakana, a·bachengmitingode mairakana channel-rangko mingsingakujamitingode, video-rangko man·ade be share ka·bona, ina share ka·e on·jok. Share ka·emingna, da·ode on·titi mingba mingsing angkal, on·titi nikseng angkaljok, angoba views man·angako share ka·anichi. Da·ode mairakana, an·tangko share ka·gipa video-rang copy strike-rang on·e kal·ake roengjok, uan dakerang chikpilaro. Aro dingtang dingtang aro bang·a manderangan chikengjok angkode. Ka·sachaka dakani a·sel, ja·manode chikpilengaha. A·bachengmitingode nampin nika raktoken, nampin nika raktoken, angkoba share ka·bona, angni channel-koba promote ka·bona, share ka·bona ia video-rangkona, aroba angko dakchakbona inemina bi·toka. Ia ja·mano ka·sachakemina dakchakpilahode, diken nang·ni agana gitan ja·manode mai dakjokna chikasa chikpila, bodnamsa ka·pila, indakgipa manderang bilonge donga, uni gimin mikkangchi simsakbonono, anga an·tangni da·ode indakgipa manderang namen mikrakngjok, bang·engjok angkode, indake chikpilgipa manderang bang·engjok angkode, sakgni sakgittam ong·ejok angkode, indake chikpilgiparang, indiba mamung ong·ja, je manderan onia dake, onia dakna am·a, onia ka·na am·a, ua mande an·tangsa onia ong·pilgen. Uni gimin, da·ode nono na·ba simsakbo seng·bo, da·oni manderangde bilonga, an·tangtangna ka·saoba ma·sija.